անձս օրհնէ Տէրը եւ իր բոլոր բարերարութիւնները մի մոռնար։ Տէրը բարի է, Տէրը բարեգութ է, ողորմած է եւ մեզի բարիքներով լեցուցած է։ Փառք ըլլայ իր անուանը համար։ Դարձեալ կ'ուզեմ Աստուծոյ շնորհակալութիւն յայտնել, որ այս գեղեցիկ առիթը մեզի ընծայեց, քոյր եւ եղբայր եկած ենք, որպէսզի Աստուծոյ խօսքը բացատրենք։ Այո, Աստուած տուած է այս քաջութիւնը, շնորհքը, գիտէք, հեշտ չէ, բայց կ'ուզենք ընել, կ'ուզենք ծառայել, ինչչափ կեանք ունինք, որքան կրնամ, պիտի ընենք։ Յիսուս ըսաւ. «Գացէք եւ քարոզեցէք, գացէք եւ աշակերտեցէք»։ Ինչպէս որ անցեալ անգամ եղբայրս ըսաւ, Աստուած չ'ուզեր, Յիսուս չ'ուզեր, որ մէկ հոգի մահանայ, մէկ հոգի աւելի պատժուի։ Կ'ուզէ, որ բոլորն ալ արքայութեան արժանի ըլլան, որովհետեւ ինքը անոր համար իր կեանքը տուաւ, որ մենք փրկուինք։ Այո, Վարդգէս։ Մեր այսօրուայ յայտագիրը կը խօսի շատ կարեւոր նիւթի մը մասին։ Ուրեմն կը խնդրեմ ուշադրութեամբ մտիկ ընէք։ Եւ կ'ուզեմ ձեզի դարձեալ յիշեցնել, որ դուք եթէ Կլենտէլի բնակիչ էք, անպայման քուէարկեցէք Աղաճանեանին, որովհետեւ անիկա արժանի մարդ է։ Ես գովասանքի նպատակաւ չէ որ խօսիմ, հապա ճշմարտութիւնը։ Մարդու մը մեծութիւնը իր խոնարհութեան, իր ազնուութեան մէջ է, եւ անիկա ունի այս յատկանիշերը. ազնիւ է, խոնարհ է, բնաւ հպարտ չէ, եւ արժանի է, որ Կլենտէլի քաղաքապետութեան մէջ աթոռ ունենայ։ Board ըլլալ, councilor, council-ի մէջ անդամ ըլլալ։ Մեր փափաքն է, որ դուք իրեն քուէարկէք, որովհետեւ ան արժանի է, եւ ինքը ձեզ ըսած է, թէ ինչ է իր նպատակը։ Անոր նպատակն է Կլենտէլի, մանաւանդ հայ բնակիչներուն կեանքը բարելաւէ։ Ամէն։ Օրհնութեան պէտք եթէ ունիք, իրեն դիմեցէք։ Ապրիլ 4։ Ապրիլ 4-ին է։ Թուականը չմոռնանք, ապրիլ 4։ Արդէն դեռ 2-3 ամիս կայ, կը յայտարարուի, եւ պատրաստ ըլլանք։ Register չեղողները թող register ըլլան։ Okay։ Աղօթեցի՞նք։ Չէ, չաղօթեցինք։ Աղօթեմ։ Սիրելի Հայր, շնորհակալ ենք այս գեղեցիկ առիթին համար, որ մեզի տուած ես։ Փառք ըլլայ քու անուանդ համար, որ դուն, Տէր իմ, տգէտները իմաստուն կ'ընես, քու խօսքդ տգէտը իմաստուն կ'ընէ։ Տէր, ինչպէս մեզի իմաստուն ըրած ես քու խօսքովդ, կը խնդրեմ, որ բոլոր ժողովուրդը արթննայ եւ քեզի մօտենայ, աւելի լաւ գիտնայ քու բարութիւնդ, քու հոգածութիւնդ, քու իսկական հայր ըլլալդ։ Այո, Տէր, կը խնդրեմ, մեզի օգնէ, մեզի արթնցուր։ Հետ եղիր բոլոր անոնք, որ հիւանդ են, նեղութեան մէջ են, սգաւոր են, անգործ են, դուն բոլորին օգնէ։ Հայութիւնը քեզի կը յանձնեմ, ուր որ նեղութիւններ կայ, Տէր, նոր նախագահը, որ ընտրուած է եւ կը չարչարուի, կը հալածուի, դուն իրեն ալ, Տէր իմ, հոգա, դուն իրեն ալ իմաստութիւն տուր, որպէսզի իմաստութեամբ այս քաղաքը, այս երկիրը կառավարէ։ Քեզի կը յանձնեմ, դուն հետը եղիր բոլորիս։ Եւ ի վերջոյ, Տէր, երբ որ գաս, մեզ բոլորս յիշես քու երկնային թագաւորութեանդ մէջ, քանզի Յիսուսի անունով կը խնդրեմ։ Ամէն։ Պաստառին վրայ գրուեցաւ սխալ նախադիտելիքներուն վնասները։ Արդեօք ի՞նչ է վնասները։ Կ'ուզեմ երկու օրինակներ բերել։ Յիսուս դատապարտուեցաւ, բայց կուսակալը գիտէր, որ ինքը անպարտ է։ Եւ օրէնք ունէր, որ միշտ Զատկուայ ատեն մէկը մեղաւոր մը, բանտարկեալ մը դուրս հանէր։ Եւ մէկը կար, որ շատ անուանի բանտարկեալ մըն էր, Բարաբբա անունով, երեւելի էր, եւ ըսաւ. «Ո՞ր մէկը կ'ուզէք, Բարաբբան թէ Յիսուսը»։ Սխալ նախադիտելիքներէն մէկը, վնաս մը։ Ըսին. «Բարաբբան, Յիսուսը խաչը հանէ»։ Տեսա՞ք։ Եւ Հերովդէս okay ըսաւ, ուզածին կատարեց։ Եւ Յիսուսը խաչուեցաւ, անմեղը խաչուեցաւ, յանցաւորը ազատ արձակուեցաւ։ Նոյնը պատահեցաւ Դանիէլին։ Գիտէք, Դանիէլ Երուսաղէմէն դէպի Բաբելոն գերի տարուած էր եւ իր ընկերները։ Բայց Դանիէլ այնքան քրիստոնեայ, այնքան աստուածավախ, այնքան բարի անձ մըն էր, որ թագաւոր իրեն դրած էր բոլոր նախարարներուն, կուսականներուն մեծը։ Ասոնք կը նախանձէին, որ ինչպէս աս գերի անձը եկած է եւ մեր վրան կ'իշխէ, մենք իրեն ծառայակիցներն ենք, ինքը մեր վրան է։ Եւ ուզեցին բան մը, յանցանք մը գտնել, որ Դանիէլը մէջտեղէն վերցնեն։ Հիմա նոյնն է, եւ որ մէկը տեսնեմ ընկերը բարձրացած է, ատոր կ'ուզեն չարախօսութիւնով հեռացնել, որը սխալ է, շատ սխալ։ Եւ խորհեցան, ըսին, ի՞նչ ընենք, ի՞նչ ընենք, Դանիէլը յանցանք չի գործեր, Դանիէլը լաւ է, գիտեն իրենք, որ Դանիէլը լաւ է, բայց նախանձը կը գրգռէ։ Եւ գացին օրէնք մը հանենք, ըսին, որպէսզի Դանիէլը Աստուծոյ դէմ ըլլայ, Դանիէլ այն ատեն սխալ կը գործէ։ Եւ գացին թագաւորին քով, նայեցէք ինչ ըսին, կեղծաւոր ձայնով, խօսքով. «Ով Դարեհ թագաւոր, յաւիտեան ողջ կեցիր»։ Արդէն թագաւորը ի՞նչ եղաւ, այ, կակղնայ։ «Հրամանովդ օրէնք մը հաստատէ, ով որ մինչեւ 30 օրուայ ընթացքին քեզմէ զատ ոեւէ մէկէն բան մը խնդրէ, առիւծներուն գուբը նետուի»։ Պատմութիւնը գիտենք, թագաւորը լաւ ըսաւ, ընդունեց, բայց Դանիէլ հոգը չէր։ Գրուած է, որ սովորութիւն ըրած էր օրական երեք անգամ իր դէմ պատուհանը կը բանար, դէպի Երուսաղէմ կ'աղօթէր երեք անգամ։ Հոգ չըրաւ։ Եւ տեսան, որ Աստուծմէ բան մը կը խնդրէ։ Տեսա՞ք իրենք ինչ խորհեցան, խնդրել։ Աստուծմէ ա խնդրես նէ, յանցաւոր ես։ Միայն պէտք է թագաւորէն խնդրէ, ուրիշ մէկէն պիտի չխնդրէ։ Եւ առին տարին թագաւորին, ըսին, ասիկա մենք տեսանք, քու օրէնքդ կտրեց, Աստուծմէ բան կը խնդրէ, պէտք է ասիկա առիւծներուն գուբը նետուի։ Թագաւորը գիտցաւ ասոնց խաղը, բայց ի՞նչ թող ընէ։ Okay, լաւ։ Հիմա նայեցէք, թագաւորը ինչ ըսաւ։ Թագաւորը գիտցաւ որ խաղ է, բայց որոշումը կատարուեցաւ։ Բայց թագաւորը ըսաւ Դանիէլին. «Քու Աստուածդ, որ դուն անդադար կը պաշտես, անիկա քեզ պիտի ազատէ»։ Եւ իր կնիքովը քարը կնքեց, գիշերը քունը փախաւ։ Երբ որ տուն եկաւ, քունը փախաւ, գրուած է, որ նուագարաններ եկան, ճաշեր եկան, որպէս ինքը ուրախանայ, չի կրցաւ։ Գիտէր, որ սխալ բան մըն էր։ Եւ կ'ըսէ, արշալոյսին կանուխ ելաւ եւ գնաց գուբը։ Եւ տրտում ձայնով մը Դանիէլին պոռաց. «Ով Դանիէլ, կենդանի Աստուծոյ ծառան», տեսէք, կը հաւատար, բայց սխալը ըրաւ։ «Աստուծոյ ծառան, որ անդադար կը պաշտես, առիւծներէն ազատե՞ց, այն Աստուածը, որ դուն կը պաշտես, քեզի ազատե՞ց առիւծներէն։ Ողջ կեցիր, թագաւոր։ Աստուած իր հրեշտակը ղրկեց, առիւծներուն բերանը գոցեց»։ Թագաւորը շատ ուրախացաւ եւ հանել տուաւ գուբէն։ Չարախօսներուն գուբին նետել տուաւ, տակաւին օդին մէջն էին, անոնք արդէն գիշատուեցան։ Թագաւորը գիտնալով սխալը գործեց։ Սիրելիներ, մենք միշտ մեր ճիշդին նայինք։ Ինչ ճիշդ է, սխալ օրէնք կը տրուի, մենք ճիշդին երթանք։ Հիմա այս նիւթը պիտի յանձնեմ եղբօրս, որ ինքը աւելի լաւ ձեւով բացատրէ մեր նիւթին գաղափարը։ Ուրեմն մեր այսօրուայ վերնադիրն է սխալ նախադիտելիքներուն վնասները։ Ի՞նչ ըսել է։ Բաներ, որ սորված ես քու քարոզիչէդ, քու ծնողներէդ, շատ բաներ սխալ կը սորվինք եւ անոնք մեզի կը վնասեն։ Օրինակի համար, այն օրէնքը, որ Դարեհ դրած էր, որ երբ ինքը օրէնք մը դնէ, այդ օրէնքը չի ջնջուիր։ Բայց ան իշխանութիւն ունի ջնջելու, բայց որովհետեւ օրէնք էր, ինքը դրած էր, հպարտութիւն է սա, իշխանութիւն, զօրութիւն կը ցուցնէ դրացի ազգերուն, որ ես ըսի, եւ իմ խօսքս չեմ փոխեր։ Այո։ Ես էրիկ մարդ եմ։ Հրաշացաւ։ Այո, շատեր նոյնիսկ իրենց փոքր տան մէջ, իրենց անձնական տան մէջ, կը խօսին իրենց զաւակներուն եւ կնոջ ըսելով. «Եթէ նոյնիսկ ես սխալ եմ, իմ ըսածս պիտի ըլլայ»։ Ճիշդ նոյն բանն է, որ հայրեր, ամուսիններ սորված են, որ մարդ արարածը էրիկ մարդ պէտք է ըլլայ։ Իր խօսքը խօսք է։ Ասի օրինակ մըն է միայն։ Ուրեմն ամէն բան զօրութիւն է։ Ես զօրաւոր եմ, իմ խօսքս կ'ըլլայ։ Եւ ասիկա վնաս կը բերէ թէ ընտանիքին, թէ կառավարութեան։ Մեր սխալ նախագիտելիքները պէտք է անհետացուին։ Մենք այսպէս սորված ենք եւ Աստուածաշունչի խրատները մտիկ չեն ըներ։ Մենք այսպէս սորված ենք, մեր կրօնքը չեն փոխեր, մեր հաւատքը չեն փոխեր։ Հպարտութիւն, մարդ պէտք է խոնարհ ըլլայ, հնազանդի Աստուծոյ օրէնքներուն եւ պէտք չէ հետեւի սխալ սովորութիւններու։ Ես կ'ուզեմ օրինակ մը բերել, որ Սուրբ Գիրքի մէջ շատեր կարդացած են։ Մենք գիտենք, որ մոգերը արեւելքէն եկան Հերովդէս թագաւորին քով եւ ըսին. «Ո՞ւր է ան», Յիսուսի համար է խօսքը, «ո՞ւր է ան, որ հրեաներուն թագաւոր ծնաւ»։ Մատթէոս 2-րդ գլխու մէջն է։ Թագաւորը չէր գիտեր, որ թագաւոր մը, Հերովդէս չէր գիտեր, որ նոր թագաւոր մը ծնած է։ Ուրեմն կանչեց քահանաներ եւ անոնցմէ ստացաւ պատասխանը։ Գրուած է, որ անոնք կարդացին եւ ըսին. «Բեթլեհէմի մէջ պիտի ծնուի այդ իշխան երեխան»։ Ուրեմն, երբ մոգերը լսեցին, գացին Բեթլեհէմ։ Բայց նկատելի է, որ քահանաները, որ գիտէին, որ Բեթլեհէմի մէջ պիտի ծնի Իսրայէլի թագաւորը, Բեթլեհէմ չգացին։ Օտարները գացին, բայց իրենք չգացին։ Արդեօք ի՞նչ պատճառ կար, որ անոնք ալ չգացին։ Պատճառը, որ կայ, անշուշտ սխալ պատճառ մը ըլլալու է, որ չգացին Յիսուսի քով։ Անոնք, երբ ըսին Բեթլեհէմի մէջ պիտի ծնուի Իսրայէլի թագաւորը, ամչնալով ըսին, որովհետեւ Իսրայէլի թագաւորը պէտք է ծնուէր Երուսաղէմի մէջ եւ ոչ թէ գիւղի մը մէջ։ Ախոռի մէջ ան ալ։ Եւ ան ալ անշուշտ ախոռի մէջ։ Թագաւոր, մեր երբ թագաւոր է, պէտք է լաւ քաղաքէ մը, ուսեալը լաւ համալսարանէ մը պէտք է դուրս գայ։ Հետեւաբար, իրեն սորվեցուցած էին ժողովուրդին, որ մեր քահանան, մեր թագաւորը, մեր փրկիչը Բեթլեհէմէ պիտի գայ կամ ուրիշ քաղաքէ մը պիտի գայ, Երուսաղէմէ պիտի գայ։ Երուսաղէմը կը ներկայացնէր իրենց հրէական զօրութիւնը։ Նուաստացում էր ըսել, մեր թագաւորը բեթլեհեմացի է։ Հիմա աւելի վերացնանք, թէ ինչու համար նուաստացում է։ Ուրեմն զոհ գացին այդ նախապաշարումին, այդ նախագիտելիքին, որ թագաւորը պէտք է ծնուէր Երուսաղէմի մէջ եւ ոչ թէ գիւղի մը մէջ։ Հրեայ քահանաները հպարտ էին եւ ժողովուրդին առջեւ չէին ուզեր ըսել, որ Իսրայէլի փրկիչը գիւղի մը մէջ պիտի ծնէր։ Մեսիան Բեթլեհէմի մէջ պիտի ծնուէր։ Անոնք ամօթ սեպեցին, նոյնիսկ երթալ եւ տեսնել փրկիչը ամօթ է, նուաստացուցիչ բան է սա, որ Բեթլեհէմ երթանք նայինք։ Եւ քանի որ իրենց ժողովուրդին ըսած է, որ Երուսաղէմէն պէտք է գայ մեր թագաւորը, հիմա եթէ երթային Բեթլեհէմ, ինքզինքնին դրժած, ինքզինքնին հակառակ խօսած պիտի ըլլային, աւելի լաւ է չերթան։ Եւ չգացին, բայց մոգերը գացին, Յիսուսին նուէր տուին եւ օրհնուեցան, բայց իրենք զրկուեցան օրհնութենէ։ Բեթլեհէմ աննշան գիւղ մըն էր։ Եւ դրացի ազգերուն ըսել, թէ Բեթլեհէմի մէջ պիտի ծնուի, շատ նուաստացուցիչ էր։ Բան մը, որ իրենց ազգին պատիւ չէր բերեր։ Հիմա մի քանի համարներ կարդամ Սուրբ Գիրքէն, տեսնելու համար, թէ ինչու Բեթլեհէմը լաւ տեղ մը չէ։ Բեթլեհէմ Սամրոն ու Հաքելա քաղաքներուն գիւղերէն մէկն է։ Արդէն աս քաղաքները, Հաքելան եւ Սամրանը, աննշան քաղաք էին։ Բեթլեհէմն անոնց գիւղն էր։ Հետեւաբար, no։ Ոչ, ոչ։ Մեսիան անտեղէն պէտք չէ գայ։ Աննշան գիւղէ մը պէտք չէ գայ։ Մարդիկ իրենք իրենց օրէնքներ կը շինեն եւ իրենց օրէնքներուն զոհ կ'երթան։ Նայեցէք Սուրբ Գիրքը ինչ կ'ըսէ ուրիշ Բեթլեհէմի մասին։ Յուդայի հազարաւոր քաղաքներու մէջ դուն Բեթլեհէմ պզտիկ ես։ Բեթլեհէմ պզտիկ տեղ մըն է։ Իսկ Մատթէոս ալ սապէս կ'ըսէ Բեթլեհէմի մասին. «Թէեւ դուն փոքր ես, բայց քեզմէ իշխան մը պիտի ելլէ»։ Այս մէկը հակառակ է հրէական քաղաքականութեան։ Փոքր գիւղէն թագաւոր չ'ելլեր, եւ պէտք չէ ելլէ։ Հպարտութիւն, նախագիտելիքի, սխալ նախագիտելիքի մոլիներ պիտի կորսնցնեն յաւիտենական կեանքը, որովհետեւ իրենց սխալ գաղափարը չեն փոխեր, եւ մոգերը գացին, քահանաները չգացին։ Իսրայէլի փրկիչը գիւղէ մը պիտի գայ, ոչ մէկ կերպով։ Եւ ասիկա պէտք չէ ըսուէր ժողովուրդին։ Մինչդեռ Միքիա մարգարէն ըսաւ. «Թէեւ դուն փոքր ես», եւ Մատթէոս ալ նոյնը կ'ըսէ, «քեզմէ իշխան մը պիտի ելլէ»։ Թէեւ փոքր ես, իշխան մը պիտի ելլէ։ Ուրիշ օրինակ մը տամ, շատ կարեւոր օրինակ մը։ Ղուկասու Աւետարանին 16-րդ, 4-րդ գլխուն 16 համարի մէջ հետեւեալ նկարագրութիւնը կայ, որ կ'ուզեմ ձեր ուշադրութեան յանձնել։ Գրուած է. «Յիսուս եկաւ Նազարէթ»։ Նազարէթը գիւղ մըն է, որ նոյնպէս աննշան է, ուր ինք մեծցած էր։ Հիմա Յիսուս մեծցած է եւ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ անիկա Նազարէթի մէջ մեծցաւ։ Անոր համար Նազովրեցի եղաւ։ Անոր համար Նազովրեցի եղաւ, այո։ Նազարէթը լաւ քաղաք մը չէր։ Վատահամբաւ գիւղերու եւ քաղաքներու մէջ տուներուն վարձքերը միշտ աւելի աժան են։ Յովսէփ աղքատ էր, հետեւաբար աստեղը աժան տուն վարձեց եւ հոս սկսաւ աշխատիլ։ Աղքատ էր այդ գիւղը։ Նայեցէք ինչ կը պատահի հիմա։ Մինչ Յիսուս կը քարոզէր, Փիլիպպոս իր աշակերտներէն մէկը դարձաւ։ Փիլիպպոս ալ գնաց իր ընկերոջը ըսելու, որ ինք Յիսուսը գտած է։ Գրուած է, նայեցէք։ Գտաւ իր ընկերը, Փիլիպպոս, որուն անունը Նաթանայէլ էր, եւ ըսաւ անոր. «Գտայ Նազովրեցի Յիսուսը»։ Իսկ Նաթանայէլ պատասխանեց. «Նազարէթէն, Նազարէթ քաղաքէն կարելի՞ է որ աղէկ բան դուրս ելլէ»։ Տեսա, նախապաշարում է սա, նախադիտելիք մըն է, որ ծնողներէն սորված է։ Նազարէթէն, ժողովուրդէն, ինչ որ ելլէ, աղտոտութիւն է։ Այդպէս սորված է երիտասարդը, իր մանկութենէն, Նազարէթէն լաւ մարդ կ'ելլէ, Յիսուս լաւ մէկը չէ ուրեմն, որ Նազարէթէն ելաւ։ Ճիշդ նոյն միտքը, որ քահանաները ունէին Բեթլեհէմի հանդէպ։ Իսկ Փիլիպպոս տեսաւ, որ կարելի չէ վիճիլ Նաթանայէլի հետ։ Այո, Նազարէթը վատ տեղ մըն էր։ Եւ անոր ըսաւ. «Եկուր ու տես»։ Երկու բառ. «Եկուր ու տես»։ Մենք անձամբ տեսանք։ Դուն ալ եկուր ու տես։ Ու տես։ Պահ մը մտածեց Նաթանայէլ, ըսաւ. «Երթանք»։ Տարբերութիւնը ան է, որ քահանաները չգացին, Նաթանայէլ ըսաւ. «Այո, Նազարէթէն լաւ մէկը չելլեր, բայց երթամ նայիմ աս Յիսուսը ով է»։ Երբ հազիւ մօտեցած էր Յիսուսին Նաթանայէլ, Յիսուս տեսաւ Նաթանայէլը, որ կու գայ, որ բարձրաձայն ըսաւ անոր մասին, ուրիշներ ալ կային. «Ահա իրաւցնէ իսրայելացի մը, իսրայելացի մարդ մը, որուն ներսը, ասին սրտին մէջ, նենգութիւն չկայ, բարի մարդ է»։ Նաթանայէլ ըսաւ Յիսուսի. «Ուրկէ՞ կը ճանչնաս զիս։ Մենք հանդիպում չենք ունեցած, դուն ինչպէ՞ս ինծի կը ճանչնաս»։ Պատասխան տուաւ Յիսուս ու ըսաւ անոր. «Դեռ Փիլիպպոս քեզ չկանչած, դուն որ թզենիին տակն էիր, թզենի ծառին տակն էիր, ես քեզ տեսայ»։ Նաթանայէլ ուղեղը եկաւ։ Ի՞նչ պատճառ եղաւ, որ Նաթանայէլ խոր մտածմունքի մէջ անցնի։ Նաթանայէլ այդ առաւօտ իր սովորութեան համեմատ, կամ ոչ սովորութեան համեմատ, չեմ գիտեր, այն օրը թզենին ծառին տակ աղօթեց։ Եւ Նաթանայէլ ըսաւ. «Աղօթքը միայն Աստուած կը տեսնէ»։ Եւ երբ որ Յիսուս ըսաւ. «Ես քեզ թզենիին տակը տեսայ», հետեւեալը պատասխանեց ու ըսաւ անոր. «Ռաբբի, դուն ես Աստուծոյ որդին, դուն ես Իսրայէլի թագաւորը»։ Եթէ Նաթանայէլ հրեայ քահանաներուն նման չերթար, պիտի չհանդիպէր Յիսուսի եւ պիտի չփրկուէր։ Հպարտ չէր, տեսա՞ր։ Իր միտքը փոխեց, այո, սխալ նախապաշարում ըսաւ, Նազարէթէն լաւ բան մը կ'ելլէ՞, բայց փոխեց միտքը։ Մենք ալ, սիրելիներ, ունինք մեր նախապաշարումները, մեր նախագիտելիքները, որ սորված են մեր կրօնապետներէն, մեր ծնողներէն, մեր ուսուցիչներէն։ Աս մարդը կեսարիացի է, կրտսի է, անուններ, շատ է ասպիսի բաներ։ Անգամ աղջիկ մը ինձ ըսաւ, Հալէպէն աղջիկի հետ ամուսնացիր, բայց տղու հետ մի ամուսնանար։ Զարմանալի։ Տեսակ նախագիտելիքներ, որ իրենց ծնողներէն լսած են։ Ժամանակը վերջացաւ։ Եւ այս մարդիկը, ուրեմն, զոհ են իրենց նախադիտելիքներուն։ Սիրելիներ, մենք զոհ չենք տան մեր սխալ նախադիտներու։ Իմ պատգամս ասիկա է, որ մենք մեր սխալ նախադիտելիքներէն հրաժարինք, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը մեզի կը սորվեցնէ, որ հրաժարողը պիտի փրկուի, ամէն, ինչպէս Նաթանայէլ։ Ամէն։ Ուրեմն հետեւինք ճշմարտութեան եւ ճշմարտութիւնը ընտրենք։ Այսպէսով ձեզի կը յանձնեմ Աստուծոյ, լաւ օր մը ունեցէք եւ միշտ մեզի դիտեցէք եւ մեր YouTube-ն ալ դիտեցէք։ Ցտեսութիւն։ Տէրը ձեզ հետ ըլլայ, սիրելիներ, իմ մաղթանքս է, որ միշտ Աստուածաշունչը սերտենք։ Ամէն։